Паянхи кун тӗлне республикӑра 9 000 тӑваткал метр ытла шӑтӑк-путӑклӑ асфальт ҫула юсанӑ. Кунсерен федераци пӗлтерӗшлӗ ҫулсем ҫинче 10 бригада ӗҫлет, унта 50 ҫын ытла тӑрӑшать. Вӗсем 22 транспорт хатӗрӗпе усӑ кураҫҫӗ. Уйрӑмах ҫуркунне ҫулсем юрӑхсӑра тухаҫҫӗ. Регион шутне кӗрекен ҫулсем ҫинче те 11 бригада ӗҫлет. Ҫанталӑк ӑшӑтасса пурте кӗтеҫҫӗ. Унсӑрӑн асфальт ҫула тӗплӗ юсанин усси сахал. Ӑшӑ-сивӗ черетленсе пынипе асфальт сийӗсем ҫурӑлаҫҫӗ. Уяр ҫанталӑк тӑрсан ҫеҫ 25 бригада ӗҫе пуҫӑнма пултарӗ. Регион муниципалитет ҫулӗсем ҫинчен 90 000 тӑваткал метр лаптӑка юсамалла. Канаш районӗнчи Шӑхасан тӗлӗнчи ҫул ҫинче тӗп юсав ӗҫӗсем ҫулла ирттересшӗн. Асфальта пӑсакан йывӑр тиевлӗ транспорт пирки те Михаил Игнатьев тепӗр хутчен асӑрхаттарчӗ. Федераци сетьне кӗрекен пысӑк лавкка таврашӗнче вӗсене час-часах курма пулать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитес вӑхӑтра ҫавнашкал транспорта ҫулпа пынӑ вӑхӑтрах виҫмелли техника туянассине пӗлтерчӗ. Урнӑ тилӗсем республикӑра нумайланса кайнипе 20 муниципалитетра карантин йӗркине йышӑннӑ. Кӳршӗ регионта та ҫак чирпе аптранӑ тискер чӗрчунсен йышӗ нумайланнӑ. Икӗ уйӑхра Тутарстанра 68, Пенза облаҫӗнче 35, Мордва Республикинче 19 тӗслӗх шута илнӗ. Михаил Игнатьева ку статистика лӑплантармарӗ, ҫынна тапӑнасса кӗтмелле мар. Часрах инспекторсемпе пӗрле тухса хӑрушлӑха пӗтермелле терӗ. Анчах та уртаракан чирпе аптранӑ тискер чӗрчун шутне никам та калаймарӗ. Пӗлтӗр пурӗ 1700 ытла тилӗ амине шута илнӗ. Кӑҫал та ҫав шайра. Тилӗ амисем чупма хускалнипе те ҫыхӑннӑ ку. Ветеринари тата сунар службин пуҫлӑхӗсем ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ку ҫивӗч ыйтӑва татса пама шантарчӗҫ. Пӑр хулӑнӑшӗ ҫинҫелнӗ, анчах та пулӑҫсене ку хӑратмасть. Вӗсем ҫав-ҫавах хӑрушлӑхран хӑрамасӑр пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Хула администрацийӗ ҫӑлавҫӑсем вырӑна тухса асӑрхаттараҫҫӗ. Пулӑ тытмалли хатӗрсем сутакан лавккасенче кашнинпех уйрӑммӑн калаҫаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 3-мӗш-5-мӗшӗсенче ейӳ тапхӑрӗ пуҫланасса кӗтеҫҫӗ. Улатӑр, Пӑрачкав тӑрӑхӗсене шыв илес хӑрушлӑх пысӑк. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.